Dolamara market along amatsi, hithi along amatsi netum dak auditorium alongsi dolo. Monit kachetong ke dolo suri isi bak ke doji bodi. 1500 plus. 1500 plus pusi pu. Suri isi ra chitim sose. Dak monit chetonglo, lapen ke pini ning karong alam, kadokave don pharo isi ra thomkep ra hini. Thomkep ra pho non aphi akon vangthulo. Thomkep ra pho, pharo isi ra thomkep ra pho adon amonit aphai kali, adon aphai abang. Lapu-an APHLC along nangjoin dunlo. Lapen ke-ongnei throksikep ra sirkep man, throksikep ra nerkep. 85 ke lake BJP pensi nangdunlo. Lapen ke adunthu nangke-ongnei atum abang ke Congress atum, lapen 45, lapen ke ASDC atum. ASDC bang throk. Bang throk vet ASDC atum abang ke. Don throk, don throk. Lapu-an nangdunlo pini. Tangte, lapen tangte sir, la rong, pini thepi hoi pihai atum tame, pini top pijom picham along ta chethan lapen social media along ta theklo. Re-election ke klem un-e pusi BJP atum kaningje, labangso alam ko-an pilo nangli ahin pen kevoi. Alanglitum e phere piklo. Election do tanglote alanglitum e rem lapo non ke. Lapu ja kaphere apotsi alanglitum monit atum aphan kapamanghuji apotsi re-election do un-e pu ningje varet. Arnisi heta atumi dikbo hala, lake Monjoli kali hala, Rongkhang konat lone, BJP Mohila Morcha atum conference along ilitum a-CEM Ronghang sangho ningjelo. Article 243K pen ZA ateng ke re-election ke do un-elo pusi alangli kaningje. Nelitum laso alam ante kaningje ta netum ede kaharjak thulo. Athema Article 243K lapen ZA lake Part 9 alongsi do. Constitution, India Constitution Part 9 along. Sixth Schedule along kali lake. Lapen hala ke la Part 9 ke lake Sixth Schedule a-area arlo ke ajakong thangta ave lake. La, angtan si dokok lake. La apot lasi re-election do un-e pu kepu ke alangliphan komatne si kapamanghu, kapilulo alangliphan. Athema Article 243M India Constitution along. India Constitution along hadak kipu lapu helo. La Part 9, Constitution Part 9 ke. Karbi Anglong Autonomous Council pen third grade, fourth grade pu, boreng amas ai sakuri kajiti ke kongduk. Peon, chowkidar, mali, lahai third grade and fourth grade, ingdeng kethom pen ingdeng phli asakuri mate boreng amas ai ke dak Diphu rongsopi pen chipi un. Seta non abang ke labangso ajakong ta chojor pensi ha Dispur. Non ke hadak Guwahati pensi komat aphansi chowkidar pi ma, komat aphansi mali asakuri piji ma, komat aphansi third grade, fourth grade piji ma, hadak si chingvai. Dak abang ke Karbi Anglong Autonomous Council along abang ke Tuliram Ronghang ke hadak chowkidar amen. Dampo, ilitum election isi ahut abang ke un-e chot abang ke pharo throk abat chet mati dei, un-e abang ke. Lasi pini tame don pharo isi sose arat ke pini ta vanglo. Lapen nangkedun itum ta pini mate pulo gari motor kaduri pen masi vang itum dokoklo. Lasi pudamlo pulo tangte non pini nelitum pharo hini kethom arat le pini non pangrumlo pulo tangte dak abang ke Hamren abang ke anpar ke kehailo pu abang ke nelitum thirklong pen abang ke ningje thekpo labang ke. Longle kachingjok pu alam si nangleroklo hedi. Lasi aphrang Survey of India kadokave abang longle pun thailo, halaso ta pulo lake 10,434 square kilometer. Tangte pu arni ar-e kadokave pu Hinthi ta kilometer suri kep sose chot pusi pulo mati dei. Lasi non aphi pun thulo, la Hinthi ta kilometer suri kethom bang dokok pusi pu mati. Lasi lake neli hidi pining tikilo chiri kep amar asolong le chingjok dan mar moning abang ke la chiri kep kodok koteng lo mati. Lasi la longle kachingjok pu abang ke Tuliram Ronghang kehai alongsi Karbi Anglong chenglo. Lasi son pulo tangte hala ahem abhi kelang ding nang. Non keduk ana chiri ko-an doma moning si chingjok je ma la lang si. La lang. Oh, lalo te ke itum chinipo he. Lasi lake ahokpet abang ke ingnek soi lang pu te tame la abang ke lam chobailo. Ahokpet abang ke Meghalaya asor lapen pu Nagaland asorkar le Karbi Anglong alongle ponthudet sita itum alongle ke virve lang pu hala rat aphan kapamanghuji aphan mati lake. Monit atum aphan aning pa-oi aphan aning pakangke aphan. mo rat nangchesong det nangpo kathere laso kachepachongji aphansi Karbi Anglong alongle ke ilitum along apun ko-an ma do la-an sose dokok pu ke nangchobai athe ke lahenlo. Don 128 BJP pen ake-ongnei BJP pen Congress ASDC atum nang join dunlo. Lasi lake pini le itum ke join kecheng pu kali. Laso a-multi complex atheng nelitum kedamtang apor ta 1000 mission ladak nelitum joining pi-etlo. Non ke nelitum ke joining along tin ta 1000 plus pu kali, nelitum ke 2000 plus mission nelitum ke klem pon. Aphansi ladak autonomous ke lake panchayat pen akangtui thulang. Lasi akangtui aphansi akangdai atum si election nangkebi. Lasi aron karkan si nelitum pulo. Nelitum la MAC election aphrang pen lo laso case kepidam ke. Nelitum laso non la election remdet le kepidam ta kali. Laso aphrang pen nelitum kepidam. Lasi laso ateng pen pulo tangte autonomous council area ke panchayat atum abangke election nangbi un-e, council atum si kachibi ajakong abangke do.